coba turun ke sana nih ya. Nanti ada berapa hari mau bikin jalan sini. Kau turunkan ini dulu. Oh, dulu nih. Ya, jadikan dulu. Amankan itu. Lima delapan biar aja di atas 58 37 delapan biar aja cepat punya. Isi dulu ya, sini ada kabel juga. Itu nanti tuh kita persiapan itu kiri jadikan ini dulu, jangan ini dulu, paus sedikit supaya orang-orang bisa operasi lagi ya. Iya ya, aman aja. Akhirnya harus habis nanti ya, harus bisa operasi lagi. Jangan ke atas dulu, nanti aja. Kalau nggak nanti sih keluar aja nanti ya. Tuntutan takut kena mabuk gitu. Itu. Adakah organisasi kamu tahu? Kalau ada rupanya itu, itu udah tahu kan? Jadi ini mau parkir dulu nih, balik ya sih. Ini belum bisa, jadi belum merasakan. Kalau lawannya, kalau dikatakan, kalau itu sama lihat mana namanya banyak kan? Kan gua posisi aku sana. Dan dari aku udah dari masjid dan sekitar 2 menit, ya. Kalau ketemu video dia bisa kan? Kalau bisa tunggu di situ lagi ya. Jadi bisa aja. Ini mau puasa tapi ini nggak lanjut ya. Ojo orang-orang dia. Ayo lah, Bapak Lopon. Mau kita perhatikan. Iyo, ini. Mana-mana kamu dua itu. Jadi ini parkir dari awal itu ganti. Orang hati-hati mana tuh. Kawin antar mereka. Nanti kalau ini baru aja kita blok. Kamu dibersihkan. Pokoknya itu Jinam biar ngurusin orang dulu biar aman ya. Itu Jinam nggak kemana-mana gitu. Oh, artinya tadi kontrak mau nanti ya sih. Kamu aja Pak saran itu kita tulis dari atas sana. Siapa yang ada banyak itu 2 sudah bagus. Ya, 15. Iya. Berapa beroperasikan? 17. Tadi yang nomor 15 mana balik ya? Makanya 15 sampai sana. Nanti 17 itu ada perbaikan radio. Hilang dia mungkin perbaikan mungkin Pak. Oh, berarti sudah begitu beli. Iya, nanti sama kabel ada yang boleh nih. Apa yang perbaikan aja? Gunawan. Produksi 2 pun, Pak Pun produksi 2.